Nyob zoo na cov phooj ywg, hnub no ces kuv mus xyuas liaj lawm. Los ib lub hli los kuv mus ua si los thiab kuv xyuas kuv cov liaj ces twb txhawv twb toob dej tas thiab na cov phooj ywg na. Niaj hnub nyob pem roob xwb es tsis paub thaij qhov twg li, thaij cov liaj teb xwb. Nej saib los nej rab txee cos, yog leej twg tsis saib los thov txim ua kuv thiab na. Cov nplej no xyoo no nws kuj qoos thiab na. Twb dej twb zoo hlais nyob thiab cov phooj ywg na. Saib os, tiam sis nyob pem roob ces tsis muaj tsis thaij li os. Niaj hnub thaij yog cov liaj teb tej nej saib los nej rab txee cos thiab. Yog leej twg tsis xav saib los thov txim ua kuv thiab na, vim kuv tsis paub mus thaij rau qhov twg li. Thaij tej liaj tej teb xwb es niaj hnub mus xyuas tej liaj tej teb xwb los nej rab txee cos cov phooj ywg na. Tiam sis cov txhuv no nws kuj qoos thiab na, xyoo no kuj qoos thiab. Tiam sis xyoo no ces ho tsis muaj nas noj na. Nyob pem roob ces niaj hnub txom nyem, niaj hnub mus thaij tej liaj tej teb rau nej saib los nej rab txee cos. No, hauv no yog pob kws na. Ntau niag pob kws li os, tiam sis hauv no ua liaj thiab. Hauv no ces liaj no kuj txaus noj lawm thiab, tiam sis ua pob kws hauv lub nreb na, ob tag ua liaj tiam sis puag nram li no kuj ua liaj thiab na, cov phooj ywg na. Teb chaws no kuj txom nyem kawg li. Tsis paub mus ua lej ua luam no nyob tsev kuv thaij tej liaj tej teb rau nej saib los nej rab txee cos na. Cov nplej kuj qoos kawg na, xyoo no no, xyoo no qoos heev na. Nyob pem ces niaj hnub ces xyoo no mob covid ces nom tswv kuj txwv cov neeg tsis pub mus deb thiab ze lawm. Kuv nyob tsev xwb na, kuv nrhiav tsis tau nyiaj li os, xyoo no kuj txom nyem heev li. Covid ces nom tswv kuj txwv kawg li na, tsis kheev mus deb thiab na, nyob lub zej lub zos xwb os, tsis los mus deb deb li os cov phooj ywg. Nej nyob teb chaws twg no puas mob covid thiab ne yog phooj ywg? Peb teb chaws no ces xyoo no covid ces kuj mob kawg li na. Niaj hnub ces ntsia hauv YouTube ces kuj nce, ib hnub nce zus ib hnub nce zus li os. Nom tswv ces kuj txwv tsis pub cov tsheb mus deb deb thiab na. Ces yus nyob tsev niaj hnub mus xyuas cov tej liaj tej teb xwb. Saum no ces kaus vuab na, tiam sis qhov no yog dib li os, dib xyoo no ces kuj tsis ntau kawg li tiam sis noj tsis tau tas thiab na. Saib cov dib tom no thiab, cov phooj ywg na. Xyoo no dib ces mej dib twg luav piam thiab twb tuag, twb xav laus zuj thiab na. Yog tias tshuav ob peb lub pem no dib no noj tsis tau tas li os. Niaj hnub sib yuav thaij tej teb los nej cov xev ces na, yog leej twg pom leej twg tsis xav ntsia los thov txim pub kuv thiab, vim kuv nyob pem roob no kuj tsis muaj qhov twg thaij li os cov phooj ywg na. Them no xwb na, lwm zaus mam rov qab thaij ntxiv dua na. Nyob zoo, sib ntsib dua nawb.